Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kisah tentang kehidupan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang kezuhudan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikeluarkan oleh Ahmad dengan isnad yang salih dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah memberitahunya, aku pernah masuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu sedang duduk di atas sehelai tikar. Aku pun duduk di sampingnya. Ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam memakai sehelai kain sarung dan beliau tidak memakai apa-apa selain dari itu. Bekas tikar itu jelas terlihat pada rusuknya. Aku melihat segenggam biji barli sekadar satu sak dan beberapa helai daun barli terhampar di satu sudut rumahnya. Terdapat juga kulit binatang yang telah disamak tergantung di dinding rumah. Setelah melihat semua itu, air mataku bercucuran dan menangis. Melihat aku menangis, Rasulullah SAW bertanya kepadaku, mengapakah engkau menangis ya Ibnu Khattab? Aku pun menjawab, bagaimanakah aku tidak menangis sedangkan aku melihat bekas tikar itu jelas pada tubuhmu dan aku melihat semua benda-benda ini di dalam rumahmu. Engkau hidup di dalam keadaan susah sedangkan Kisra, Raja Persia dan Kaisar, Raja Romawi yang tidak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala menjalani kehidupan yang mewah. Mereka tinggal di dalam taman-taman yang berjuntaian buah-buahannya dan anak-anak sungai yang mengalir tenang di dalam taman-taman mereka. Engkau hanya mempunyai barang-barang ini sedangkan engkau adalah utusan Allah. Mendengar kata-kata Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda, wahai Ibnu Khattab, apakah engkau tidak suka bahawa kita telah dijanjikan oleh Allah dengan surga sedangkan mereka hanya memperoleh kemewahan dunia saja dan di akhirat mereka tidak akan memperoleh apapun dari Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Hakim mengatakan bahawa ini hadis sahih atas syarat Muslim. Umar radhiyallahu anhu berkata, aku telah memohonkan izin Rasulullah SAW untuk masuk menemuinya. Aku pun masuk menemuinya di dalam sebuah rumah setelah memperoleh izinnya. Aku dapati baginda sallallahu alaihi wasallam sedang berbaling di atas sehelai kain yang kasar dan sebagian dari tubuhnya mengenai tanah. Di kepalanya terdapat sebuah bantal yang diisi dengan pelepah pohon kurma dan sehelai kulit yang telah disamak tergantung di atas kepalanya. Beberapa helai daun pohon beri terdampar di bagian lain rumah itu. Aku pun memberi salam kepadanya lalu duduk di sampingnya sambil berkata kepadanya, engkau adalah Nabi Allah dan pilihannya, tetapi Kisra dan Kaisar mempunyai singgasana dari emas dan pakaian dari sutra. Mendengar kata-kataku itu, Rasulullah SAW bersabda, mereka adalah satu kaum yang segala kekayaan dan kebaikan telah diberikan kepada mereka semasa mereka masih hidup di dunia. Sedangkan kita, segala kebaikan kita akan dibalas oleh Allah di alam akhirat di mana Dia menyimpannya untuk kita. Diriwayatkan oleh Ibnu Hibban di dalam kitab sahihnya dari Anas bahawa sesungguhnya Umar radhiyallahu anhu telah masuk menemui Rasulullah SAW. Maka dinyatakan hadis serupa di atas. Sebagaimana dalam At-Targhib, Anas radhiyallahu anhu juga telah mengeluarkan hadis selain dari Ahmad dan Abu Ya'la serupa dengan itu. Al-Haisami mengatakan bahawa perawi-perawi Ahmad sahih kecuali Mubarak bin Fudalah. Sebagian jamaah telah mengatakan bahawa Mubarak itu kuat dan sebagian lagi mengatakan sebaliknya. Dikeluarkan oleh Ahmad dan Ibnu Hibban di dalam kitab sahih mereka dan Al-Baihaqi dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Rasulullah SAW didatangi oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu di dalam kamarnya. Ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam sedang berbaring di atas rusuknya, di atas sehelai tikar yang kasar buatannya. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, adalah lebih baik Tuhan menggunakan tikar yang lebih nyaman dari ini.
Setelah mendengar usulan Umar radhiyallahu anhu itu, Rasulullah SAW bersabda, "Apakah yang harus dilakukan dengan dunia ini? Di dunia ini aku hanyalah ibarat seorang pengembara yang berjalan pada hari yang panas, kemudian berteduh di bawah sebatang pohon untuk sejenak, kemudian meneruskan perjalanannya dan meninggalkan pohon itu." Dikeluarkan oleh At-Tirmizi serta disahihkan Ibnu Majah dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu serupa dengan itu. At-Tabrani dan Abu Syekh juga meriwayatkan hadis dari Ibnu Mas'ud serupa dengan hadis Umar. Sebagaimana dalam At-Targhib, juga Ibnu Hibban dan At-Tabrani meriwayatkannya, dan Aisyah radhiyallahu anha sebagaimana dalam At-Targhib dan Al-Majma'. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, "Seorang wanita Ansyar masuk menemuiku. Ia melihat alas tempat tidur Rasulullah SAW yang sangat kasar dan bertambal-tambal serta berlipat-lipat. Kemudian wanita Ansyar itu mengirim kepadaku tilam yang diisi dengan kapas untuk Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah SAW masuk menemuiku. Setelah melihat tilam yang dihadiahkan oleh wanita Ansyar itu, Baginda SAW pun bertanya kepadaku, 'Apakah ini ya Aisyah?' Aku menjawab, 'Ya Rasulullah, seorang wanita Ansyar telah masuk ke dalam kamar ini dan melihat keadaan tempat tidur engkau, lalu kembali ke rumahnya dan mengirimkan tilam ini untukmu.' Rasulullah SAW pun bersabda, 'Kembalikanlah ya Aisyah. Demi Allah, jika kamu mau, sudah pasti Allah menukarkan gunung-gunung menjadi emas perak.' Dikeluarkan oleh Abu Syekh lebih panjang dari itu sebagaimana dalam At-Targhib. Dikeluarkan oleh Ibnu Majah dan Al-Hakim dari Anas radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW memakai kain dari kapas dan kain yang bertambal-tambal. Ia juga meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW menggunakan tepung yang dikisar dan tepung tanpa kisar. Seseorang pernah bertanya kepada Hasan mengenai basyak, dan ia menjawab itu adalah barli yang kasar, dan Rasulullah SAW tidak memakannya kecuali dengan air. Al-Hakim mengatakan hadis itu sahih dari segi isnad sebagaimana dalam At-Targhib. Dikeluarkan oleh Ibnu Majah dan Ibu Abi Dunya di dalam kitab Al-Jau, kelaparan. Dan selain dari mereka berdua, juga dari Ummu Aiman radhiyallahu anha bahwa Ummu Aiman pada suatu hari membuat roti untuk Rasulullah SAW dari tepung yang diayak. Baginda SAW bertanya kepadaku, "Apakah ini?" Aku berkata, "Makanan yang biasa kami masak di kampung halaman kami. Karena itu saya suka sekiranya saya dapat memasakkan roti untukmu dengannya." Baginda SAW pun bersabda kepadaku, "Campurlah dengan tepung, kemudian kamu uli makanan itu." Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Salma, istri Abu Rafi' radhiyallahu anhu yang berkata, pada suatu ketika Al-Hasan bin Ali, Abdullah bin Ja'far dan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu masuk menemuiku. Mereka berkata kepadaku, "Sediakanlah makanan yang sangat disukai oleh Rasulullah SAW." Aku berkata kepada mereka, "Wahai anakku, jika aku memasakkannya untuk kamu, sudah tentu kamu akan menyukainya." Lalu aku pun bangun dan mengambil tepung barli. Aku pun mengisarnya dan mengayaknya. Kemudian aku menyediakan roti-roti yang kecil. Setelah roti tersedia, aku menghidangkannya dengan minyak zaitun yang dicampurkan dengan lada hitam, lalu menghidangkannya kepada mereka sambil berkata, "Nabi sangat menyukai makanan ini." Dikeluarkan oleh Abu Syekh Ibnu Hibban di dalam kitab Aswab dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, "Kami pernah keluar bersama Rasulullah SAW sehingga kami masuk ke dalam beberapa buah kebun orang-orang Ansar. Baginda SAW pun memungut buah-buah kurma yang jatuh dan memakannya. Melihat aku tidak memungut dan memakan buah kurma itu, Rasulullah SAW bertanya kepadaku, 'Apakah yang menyebabkan kamu tidak makan buah kurma ini?' Aku pun menjawab, 'Aku tidak berselera ya Rasulullah.' Rasulullah SAW bersabda, 'Aku sangat menyukainya dan hari ini adalah hari keempat aku tidak menjamah makanan apapun. Jika kamu mau, aku akan berdoa kepada Rabbku Azza wa Jalla, maka dia akan mengaruniakan kepadaku seperti apa yang telah diberikannya kepada Kisra dan Kaisar. Bagaimanakah keadaanmu ya Ibnu Umar? Sekiranya kamu tinggal di kalangan satu kaum yang menyimpan persediaan makanan untuk mereka setahun lamanya dan melemahkan keyakinan kepada Allah. Demi Allah, ayat ini telah diturunkan sebelum kita meninggalkan kebun ini." Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum
wa huwas samiul alim. Dan berapa banyak binatang yang tidak dapat mengurus rezekinya sendiri, Allah lah yang memberi rezeki kepadanya. Dan kepadamu, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Quran surah Al-Ankabut ayat 60. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah tidak memerintahkanku untuk menyimpan barang-barang dunia dan tidak juga dengan mengikuti syahwat. Maka barang siapa yang menyimpan sesuatu untuk dirinya bagi hari-hari yang mendatang dalam kehidupannya untuk menjamin kelangsungan hidupnya, maka ketahuilah kehidupan adalah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah bahawa aku tidak menyimpan dinar, dirham ataupun menyimpan rezeki untuk esok hari. Dikeluarkan oleh Tabrani dari kitab Al-Aus dari Aisyah radhiyallahu anha, katanya, pada suatu hari satu mangkuk yang berisi susu dan madu dihidangkan di hadapan Rasulullah SAW. Beliau bersabda, kamu telah mencampurkan dua jenis minuman menjadi satu dan dua jenis di dalam sebuah mangkuk. Aku tidak berhajat kepadanya. Sesungguhnya aku tidak menegaskan bahawa itu haram, akan tetapi aku merasa tidak senang hati sekiranya Allah mempersoalkan mengenai kelebihan dunia yang telah aku simpan. Pada hari kiamat, aku merendahkan diri kepada Allah. Maka barang siapa yang merendahkan diri kepada Allah, Allah akan mengangkat derajatnya. Barang siapa yang membesar-besarkan diri, Allah akan menjatuhkannya. Barang siapa yang bersederhana dalam segala hal, Allah akan mencukupkan segala keperluannya. Barang siapa selalu mengingat maut, Allah akan mencintainya. Itulah kisah tentang kezuhudan Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.